mahulog ka, ate ko. Usog pa yung ulo dito. Dali. Dali. Ate ko. Say hi. Bebe. Kiss mo, Bel. Kiss, Bel. Kiss. Dali, kiss si ate. Bel. Ay, naku. Yan, very good. Galing naman talaga ni Bel. Love, love. Love. Kiss. Love mo si ate? Love mo si Bel, ate ko? Love, love. Love, love. Very good. Love, love each other. Love, love. Love, love yan, Mami. And Bel and Anne. Ha? Hulog? Opo, ulog ka dyan. Usog-usog na ulo mo, oh. Usog-usog. Ashoo. Opo. Ashoo. Oh, mahulog ka, Bel. Ako. Naupo ka? Naupo? Si Bel?